Drama kucing kampung. Saya coba memberikan bolu pada kucing, apakah dia mau? Ternyata diambilnya juga, sepertinya dia juga suka sama bolu, sama seperti kita manusia. Perlahan tapi pasti dia mulai menghabiskan bolu yang saya berikan. Adakah yang di sini yang tidak suka sama bolu? Silakan komen di kolom komentar. Terima kasih.